I can feel it, blessing in my side, and it's coming to my King Solo. Wetin dey sup, brother? I can feel it. Bros, bros, I don tire. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Talk to me. I don tire. All this morning service dey frustrate person. I talk am since 2 weeks now. Your face don be like akamu wey be like say e no done well. Like shit wey sour, wey sun beat. Why my face no go sour? Why e no go sour? Wetin dey happen? See na, since 2 weeks now I send money, e never enter. Since 2 weeks now I send money for my sister. You send wetin? See am, I don send money for my sister since 2 weeks. I don tell you. E never enter. I don tire for this morning service. Wait, wait. All these people, I no dey, I dey see, even me sef, I no dey use all this kind. You never hear of Tap Tap Send? Bros, leave that thing. Which one be Tap Tap Send? I don Na wetin, na, see, tap, tap, see, see. Wetin be Tap Tap Send? Black, Black, Black. Na one of the problem wey dey face be that. Tap Tap Send, eh, na one great, na see, na one confirm app. Na me dey use. See am. Wait na, wait, make I tell you. Wait, make I tell you. King Solo, you calm down. No worry. See am, Tap Tap Send. Na one new app wey be say don newly show now, eh? Send money to Naija. You understand? Very easy. Wetin you just need to do, eh? Once you just go your Google Store or Play Store, you understand? Just download Tap Tap Send. Download Tap Tap Send. Then just use my promo code MC Timo. Bros, you sure say this thing go work? Okay, no worry. See, this one wey I send since 2 weeks, why e never enter? I go trigger you now. See, I go trigger you. See, once you use my promo code, e be like one kind. No, guy, forget this one. All this one, they be jege, they be jege. This one na confirm. This one na confirm app. Confirm app. You sure say this Tap Tap Send na better? Na wetin me dey use na, me don confirm am. Just use my promo code Tap Tap Send. Just use MC Timo. My promo code. They go give you 5 euro discount. Sure. 5 euro discount. Now, see, you see the funniest part and the enjoyment part about it be say you no need bank account for Nigeria before they fit cash the money. You fit still send the money like Western Union. You understand? If you just send am go any bank, like cash pickup. Cash pickup. How you say no? So you know this thing. Cash pickup now I send. Why you not tell me now? Why you not tell me? So brother, see, very easy and reliable. Eh? Even though say you no even get account for Nigeria, you fit send the money go. They go keep am for you in dollars. They no go cut your money. Your money go dey there, dey wait for you. Now they waka up and down for 2 weeks. Okay, wait, make I trigger. I don send. Make I trigger you now. The transport wey I don spend sef, e pass the money. Ma trigger you. Make I give me your sister name. Make I help you run am. Bros, see am, abeg. Bros, see am. Okay, okay, okay. Tap Tap Send. Okay, MC Timo. You see am? Just use my promo code. You see, I don send am. Just give am 15 minutes. Eh, if you no call, you say you never receive am, eh? Change my name from MC Timo to MC Taimo. Bros, you sure for me? Dey tell you something, guy. This one na tested. Bros, you sure for you? Tap Tap Send na the best app. Na wow, wetin I wan dey waka Na the best app. Na wetin I dey waka dey Na the best app. I dey come make I drop this thing for the best app. So my people, Tap Tap Send is the best app that you can use. You no understand? That you can use to send money anytime, any day in dollars. But the only thing you just need to use, use the promo code MC Timo. You understand? MC Timo, use that promo code and you go get am sharply. You go get 5 euro discount. You dey feel me? Yes, so for Nigeria, anywhere in dollars, whether the person get account or you no get account, just use the promo code. I don run am for my guy. Very soon I go receive the alert. You go call am. Guy, no be your phone dey ring so. My sister dey call me too. Oh yeah, pick am, pick am, pick am, pick am, pick am. Mo hear, mo hear, mo hear. Hello? You don see money? Ah. Which company send the money? I really wan know the company. Tap Tap Send. Ah, I just use am now now. Confirm, na confirm. This money don enter o. Na confirm, na confirm, na confirm. Tap Tap Send. Tap Tap Send. Just use the promo code. Bros, no worry. I dey go back to that place. I dey go worry them for that place. You too much, you too much. They go return my money now. Announce, announce, announce. They go return my money. They go return my money. Senior man, you too much, you too much. Enjoy, enjoy, enjoy. Tap Tap Send.